Hai hai jotono lamsogo phung kaham jotono tini o chaslamani botoro, tini khe chwng advance Christmas khainani bagwi chwng oro tini kam khlai tonglaio. O bagwi norok chwng choi nai tongdi tini ni ek din bisingo norok 10K swnamwi rwdi, 1 million kai rwdi, hambai. Oro phai oro tei kam khlainai rok kwbangma naini. O ani khasuksa swrwng swrwngnai rok. Bwkha rwi kam khlai tam khlai nang musta da. Yes. Da, hwnkhe Christmas wish khai gari bongno jotono no. Advance Happy Merry Christmas. Ang bo happy birthday da hwnna nai khe. Yang o komla yang tei se naithok wngko. Omo no swnukya tabuk se nugwi rwo. Ayang simi phunugwi tong tiro. Sab swnam omo khe. Ba, Rasel. Bapre. Tam swrwngsa. Ba. Khata bukuni si brom twi khayo. Belai khe naithok amo. Wngkha tamsa. Oh, Christmas, jingle bell ball. Oh, jingle bell ball damo. Ba, naila bwswk. Ba. Abo lem hai do lem. Lem muko hai. Agini boro lem sini no, sisini. E abo hai no ha. Kam khalaijak. Omo khe ada half, half decorate. Sari go hwnkha khe omo complete khai ko phunugwi phunuk sinai tai bazar o kwbangma thana tongkho. Jirania bazar o sopai laijak chwng. Tini ni bagwi hati haba, hati haba ya manwi khwnwi gifts rok. Bebak bisingo nung mango. Ek gift ek. Omo gift rwna omo. Khe chwng tabuk ayang back side o nukha na. Cake painani bagwi hapa laijak, naising laijak. Kisa minute nangnai hinmani onek belai kwbang jora no nangwi tongkha. Tabuk phano sogwiya kho. Khe sarigo se direct buko sinai. Sarigo direct malai lai sinai program start wngphuru. Tam tam chengra nai sakhe de. Okay, so chwng tabuk. Hai hai jotono lamsok piro nongno, tini o channel o. Ang mane thaisingo norok nukha chwngno phungo bwswk kosto khai nukmani tini hai hai norok nukphinai. Chwng tabuk hwnkhe chwrairokno chwng tabuk competition khlainai, abo wngkha memory verse bai quiz. Aboni pai program nai, program pai teisa mwsaphainai, bonfire bo tongo, gift exchange bo tongo, cake cutting bo tongo, pura mwsanai, pura kene pura mwsanai. Barsa tanglai chwng pura bongni gift no nugwi le pura boro prize pro vlog khai pura nungnai pura bong decoration almost lai chwng sumaya hari. O light bai tiji hai tongbai. Thik wngkha. Ha? O joto thang bang khe borok pajono chwng thang ja, pajono khaisidi. Pajono khai. Bagwi chwng uansukma haino, Kaitor chwngno jora rwkha. Omo chini muchungma baiya Kaitorni naimani twi se, aboni bagwi Kaitorno hambai. Chwng tini advance Christmas khainani bagwi chwng jora kaham manmani. Hwnkhe ang o program no chengnani swkang Kaitorno yapharwi chwng bwskangni program no bwskango twng swkangwi talang laimano. Ang Khuk tangnai Lukni berem 2, 12-ni simi 17 jora. Kokbokhrogo swijak tongo, mera mwrwknairokno Jisu achaimani kok samani. Suari borokni First, chini quiz tei memory verse samani competition pailai glakha. Tabuk, je borokni dress up khaina nangma rokno khlaina thangnai, borok ready wng thanai. Hwnkhe je khlaiman tamo khlailaikha. Hwnkhe chwng omo paimani yagulo direct chini program start khai thangsinai tini ni sarini. O program paimani yagulo chwng Kaitorni kokthairok khnamani yagulo chini bwskangni program phologwi bwskango twlang thangjaknai dance competition tei group song competition rok tongo. Norok nai tongdi, nuknai, je phunukma ma jora tei phunukgano. Hwnkhe judge rok wngmani bagwi aswk phunugwi manliya. Hwnkhe norok bwskangni program nai tongdi skip khaiwi. Hwnkhe tabuk je samung khlai nang khaigra norok bai panda rok choli phuru malai lai na. Chini o program o nwng phai manjakmani bagwi ani khapang belai kheno ani chini jotoni no. Lem song tong le. Lem no te. Obonda. O balloon se lem. Yang tisi light wng tong. Ang lem song tongo, light bisingo dajak nini. Nwng mokol swnuk ya hwnkhe. Director, Eldon Debbarma, Green Tea Captain, and welcome dance by Salsa Lama, Trio Girls, and Cake Cutting. Speaker, Doctor R.M. Debbarma. Special solo song, Miss Khumbar Debbarma. Let's have a short prayer. Thank you, Father, for giving us this beautiful evening as we came here together in the And read the Bible, which is taken from Luke chapter 2, verses 9 to 15. And behold, an angel of the Lord stood before them, and Cake ralai sinai, ulo, ulo ang kok sasin ta. Puila ras ras ni ka, ha? One went to his own town to register. So Joseph also went up from the town of Nazareth in Galilee to Judea, to Bethlehem, the town of David. Wansugwi maya short message ma sao hwnwi. Tini ani khao Jisu achaimani bagwi. There is a candle in every soul. There is a spirit who brings a fire, ignites a candle, a candle without a flame. Carry your candle. Yapharmung chwng yapharna muchungo. Ang koinai ama ba babuno borok bwskango phaidi borok bo mungno yapharna bagwi. Wngwi khlainai, tai je tabuk gift exchange khlaima jaga, je borok je oro phainai, ang jodi a borokni mung mankha hwnkhe, ang bono ani gift rwnai. Bo ani gift mannai, hinkhe tai next no haikheno bo follow up khlaiwi je bo mung manmani, bo abono bini khlaiwi chwng gift nanai ta. Chwng omo hai khlainai. Khe starting o ang ani man khlai, o jaga kwbangmani mung tongo. Hinkhe chwng saimanya chwng samni gift rok mano tei sabono chwng rwnai. Haini bagwi tabuk ang khoroksani mung khaiwi pick up khlai ang je manmani, a borokni ang gift mannai. Omo hai. Chwng actually oro chwng coincidence wngmani chwng nijini mung bo man thangmano kunu saimanya no. Hwnkhe hwnkhe chwng kisa repeat khlainai ta omo hai khe. Twi abo khwlai na hade. Printed, printed. Printed ni. Twi Henry khe printed ni mansinai. Mwkhang nukjak lai liya. Ano, ano bo, ang kanan. Chini program paibaikha, o, paiya kho. Je Kaitorni kok khe samra paibaikha. Kwbangma gift change khaimano paibaikha. Hwnkha hwnkhe tabuk last tam tongo chini dance competition and group song competition. Agi norok naimanai tang mai chalai tongnai norok naidi. Ayang ko baikha. Yang sam tong bagwi ukui maliya, yang baksa sujak tongo. Nini mai bwswk paijak kha. Kom kaisa paijak kha. Khuluk. Khali. Kom pai, ya ko iko nasi nasi ni. Iko pai kha. Mai kothok jak ta na. Boron tup sono. Bairani samo. Bairani jagan mung mai da. Mani ya pok thang kha. Nani khe bwsa. Nina bwtang mung thangba. Nwng songman jali. Kaisa swk berma rw rw de na. Mokhai do special. Mami pura hanu desi dal tainu. Mokhai masino. Hojom wngnai ja. Oro da tomato tai ko kwkhwrang colour moso da. Gai ko banda kobi. Tani cake, ni yako cake nung ma hayula sa thagi ngo. Paijak ya hwnwi je. Paijak ya hwnwi je na paijak hwnwi. Oh, oh. Obo ani mairang. Taklai bisi thas bisi. Tokho, tokho, tokho de. Diet is everything. Yes. Miss ni best especially. Mama bat na. Alok sibeng khe alok. Miss alok achu ni bagwi. Omo maya kai tu mai jaya. Edar side engkha bahan tar de. Nini bai alpha ni plate, ani plate, tani bai. Hambai. Ani plate. Ei, go nin dal loge de. Belai kwbangma khe do. Kisa kisa. Om taro bai di hingkha. Bugrani bugra achaikha, mwthangnai Jisu achaikha, bugrani bugra achaikha. Mwsalaiya koi pailaikha. Bo mwsasuka. Didi mwsasuka. Hingkhe tabuk chwng o kok khailina group song competition and group dance competition. Achaikha chwrai khoroksa, mwthangna nai bo kusujakrokno, nakarmung rwnai bole. Uansugwi maya borok painani tongna hwnwi oro. Phaimani liya. Okay. So, quiz competition. Sabno paina hema tongjak norok, sala? Ha? Red team! Okay, phaibai de, phaibai de, red team, phaibai de. Omo. Norok the winner. Norok kono sana muchung paimani bagwi? Do sachi ta. Light tongthok ba. Red team is the winner of quiz competition. Bongni highest mano red rok 6 mano. Bong bai clock tudi. Sabo to sala sabungnai sabungnai. Highest mark manai wngkha 17. Bongni mung wngkha sabo? Athisik ma samani borok bahai paikha ani ma saka ang. Sabungno. Black se khai black. Red! Rwdi, rwdi, chocolate rwdi bongno. So? Bulurok belai tongthokjak. Bulurok ma Bulurok belai tongthokjak. Haino hai loser rok bagwi ang khora de. Bla kwtwi ma khari me. Wngkha. Keno thangmangkha thangsidi. Hwnkha hwnkhe chini tinini program rok paibai laikha, joto competition wngthung, joto rwchapmung kwbangma je batailaimungo pailaikha kukha. Hwnkha khe norok naima khna bo team tam paikha, hwnkha khe chini program tinini bagwi. Hai hai phaijak ang nokno lamsoknani bagwi tini chwng chini team program paikha na hai no nugwi mano yang yago borok tini hai khe and red team winner wngkha tini bisingo norok khajang takhuk norok nugwi manano tini bini vlog o ek din bai no 1 million tabuk views nangnai chwng. Naima bai simi ya. Thumbs up. Aswkno hambai. Sat sri akal, tamo se kamo. Subharatri. Subharatri, sat sri akal. Good night. Saba khair. Ba. Jan hai. Jan hai. Ai. Jan hai.